Къэрал нэхъ зэфӏэкӏ зиӏэхэм зэрахулъэкӏкӏэ щӏэныгъэм зрагъэужьыну хэтщ. Псом хуэмыдэу гулъытэ зыхуащӏхэр компьютерым пыщӏа ӏуэхухэращ, къыщынэмыщӏауэ химием, биоинженерием, физикэм. Дауикӏ, апхуэдэу щӏыщытым щхьэусыгъуэ иӏэщ. Псоми и лъабжьэу ябж экономикэм зиужьыныр а щӏэныгъэхэращ зэлъытар. Ди къэралми зэманым зыкъызэрыкӏэримыгъэхуным иужь итщ. А гупсысэм тету иджыблагъэ Кавказ Ищхъэрэм щыщ щӏэныгъэлӏ ныбжьыщӏэхэм я проект гъэлъэгъуэныгъэ Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым щекӏуэкӏащ. Ӏуэхум хэтыну я зэфӏэкӏ ягъэлъэгъуэну КъБКъУ-м къэкӏуахэщ Шэшэным, Ингушетием, Осетие Ищхъэрэм, Къэбэрдей-Балъкъэрым, Ставропольский крайм щыщ щӏэныгъэлӏ ныбжьыщӏэхэр. Гъэлъэгъуэныгъэр къызэӏуихащ химие щӏэныгъэхэм я доктор, профессор Хьэшыр Светланэ. Сегодня у нас в преддверии Дня науки открывается 10-я юбилейная выставка инновационных проектов молодых ученых Северного Кавказа. И десятый раз... Щӏэныгъэм и махуэм ипэ къихуэу дэ нобэ къызэӏудох илъэс епщӏанэ хъуауэ едгъэкӏуэкӏ Кавказ Ищхъэрэм щыщ щӏэныгъэлӏ ныбжьыщӏэхэм я проект гъэлъэгъуэныгъэр. Мы ӏуэхур сыт щыгъуи здекӏуэкӏыр КъБКъУ-ращ. Къыхэгъэщыпхъэщ университетым сыт щыгъуи зыкъызэрытщӏигъакъуэр, къызэрыдэӏэпыкъур. Мы гъэм гъэлъэгъуэныгъэм къыдэӏэпыкъуащ КъБР-м егъэджэныгъэмкӏэ, щӏэныгъэмрэ щӏалэгъуалэм я ӏуэхухэмкӏэ и министерствэри. Псоми Тхьэм фигъэпсэу вжесӏэну сыхуейт. Гуапэщ мыпхуэдиз цӏыху ди ӏуэхум хэтыну къызэреблэгъар. Сыхуейт псалъэ естыну КъБКъУ-м и ректор Къарэмырзэ Барэсбий. Добрый день, дорогие участники выставки, других мероприятий. У нас сегодня действительно день науки получился такой. Пэжу нобэ щӏэныгъэм и махуэ хъуащ. Щӏэныгъэлӏхэм я зэхуэс екӏуэкӏыр и кӏэ носыр, хьэрычэтыщӏэ ӏуэхум зегъэужьынымкӏэ дэӏэпыкъу фондым и зэпеуэм щытекӏуахэм грантхэр ятыжащ. Иджыпсту гъэлъэгъуэныгъэр къызэӏудохыр. Илъэс епщӏанэ хъуауэ йокӏуэкӏыр мы ӏуэхур. Кавказ Ищхъэрэ псоми къикӏа щӏэныгъэлӏ ныбжьыщӏэхэр зэхуос. Ар икъукӏэ гуапэщ. Ди университетым апхуэдиз илъэс хъуауэ мы гъэлъэгъуэныгъэр зэрыщекӏуэкӏым дегъэгуфӏэ. Ди япэкӏи зэрытхулъэкӏкӏэ гъэлъэгъуэныгъэр къызэзыгъэпэщхэм дадэӏэпыкъунущ, лъэкӏ къэдгъэнэнукъым. Сыхуейт мы ӏуэхум хэтхэми захуэзгъэзэну. Фыщӏалэщ, фи къару илъыгъуэщ. Фылажьэ, фи щӏэныгъэм хэвгъахъуэ, адэкӏи мис мыпхуэдэу фи зэфӏэкӏыр вгъэлъэгъуэн папщӏэ. А вам хочу пожелать успехов во всем, во всех ваших начинаниях. Вы молоды, самое время дерзать, самое время активно работать и представлять результаты своей работы. Уригушхуэ хъунущ ди республикэм апхуэдиз илъэс хъуауэ щӏэныгъэлӏ ныбжьыщӏэхэр зэрыщызэхуэсым. Гъуэгу пхышын щӏэзыдза щӏалэгъуалэм защӏэбгъакъуэмэщ ди пщэдейр дахэ, нэху щыхъунур. Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и ректор Къарэмырзэ Барэсбий зи гугъу ищӏа грантхэм къытхутепсэлъыхьащ инновационнэ лэжьыгъэмкӏэ КъБКъУ-м и проректор Малкандуев Исуф. Мы сегодня подводили итоги по конкурсному отбору и сегодня вручили 25 грантов. Хьэрычэтыщӏэ ӏуэхум зегъэужьынымкӏэ дэӏэпыкъу фондым иригъэкӏуэкӏа зэпеуэм щытекӏуахэм я цӏэр нобэ жытӏэжащ мы гъэлъэгъуэныгъэр къызэӏутхын ипэкӏэ. Сом 100 000-рэ грант 93 ттащ. Жысӏэну сыхуейт текӏуа лэжьыгъэхэр лъэныкъуитхумкӏэ зэрыунэтӏар. Псалъэм папщӏэ, биотехнологие, медицинэ, физикэ. Ди щӏэныгъэлӏ ныбжьыщӏэхэм къэхутэныгъэ гъэщӏэгъуэнхэр ирагъэкӏуэкӏ лъэныкъуэ зэхуэмыдэхэмкӏэ. Зэпеуэм цӏыху щитху хэтащ. Кавказ Ищхъэрэм щӏэныгъэмкӏэ бжьыпэр зыӏыгъхэм дащыщу жыпӏэ хъунущ. Адэкӏи грантхэм я бжыгъэр хэхъуэнущ, фондыр къыддэӏэпыкъунущ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, къэкӏуэн зэрыдиӏэр болъагъури аращ. Я хочу сказать, что на Северном Кавказе мы одни из передовых. Вот. И, в общем-то, ситуация такая, что дальше у нас будет нарастать вот это количество грантов. И фонд нас поддерживает, потому что у нас есть потенциал, у нас есть видение дальнейшего развития. И я думаю, что это хорошее подспорье. Гъэлъэгъуэныгъэм и къызэгъэпэщакӏуэ нэхъыщхьэ Хьэшыр Светланэ илъэс куэд щӏауэ мы ӏуэху дахэм и къарур, и гуащӏэр хелъхьэ. Ди республикэм проект елэжь щӏалэгъуалэ зыхуэтшэсри япэ дыдэ университетым 90 проекту дгъэлъэгъуаурат япэ дыдэ щытщӏам щыгъуэ. Ауэрэ ауэрэ республикэ псор зыхуэтшэса иджы илъэс етхуанэ хъуауэ Кавказ Ищхъэрэм щыщ щӏалэгъуалэри къыдогъэблагъэ мы выставкэм. Ауэ зыхуэбгъадэмэ, дэ ди республикэм къагъэлъагъуэ проектым хуэдиз зы республикэми къагъэлъэгъуэфкъым иджысту. Проектыр сыт хуэдэ щӏэныгъэми теухуа, дэтхэнэ лъэныкъуэкӏи гъэза проект диӏэ. Наукэм теухуауикӏи, социальный проекти, роботи. Мы гъэм школьникхэрикӏи къэкӏуа ди выставкэми, абы щхьэ догуфӏэ. школьникхэми наукэм зэратар и ди студентхэр зрагъэцӏыхумэ, ди университетым еджэну къэкӏуэну дыщогугъ. Проект дапщэ зэхэту къашар псори икӏи? Псори зэхэту къашар 300 нэс къаша. Ар гъэщэ хэхъуурэ кӏуэрэ? Икӏи нэхъ хохъуэ, икӏи нэхъыфӏ мэхъу, икӏи я зэфӏэкӏри нэхъыбэ мэхъу, икӏи къэралым нэхъ дэӏэпыкъун, нэхъ къыдоӏэпыкъу илъэс къэскӏэ нэхъыбэу проектхэр ягъэзэщӏэфын папщӏэ. Илъэс дызыхуэкӏуэхэми фщӏын фи мурад модэ гъэлъэгъуэныгъэхэр? Ди гугъэщ илъэс дызыхуэкӏуэхэми иджы щыӏэ аспирант студентхэм естыжу абыхэм зрагъэпэщыфу ауэдэ выставкэ дгъэсэн ди гугъэу щытщ. Илъэсипщӏкӏэ щытщӏакӏи иджы нэгъуэщӏ а выставкэр ящӏыну. Щӏэныгъэлӏ ныбжьыщӏэхэм гъэлъэгъуэныгъэм къаша проектхэр икъукӏэ гъэщӏэгъуэнт, лъэныкъуэ зэхуэмыдэхэмкӏэ гъэзат. Приехали из Ингушетии, из университета, Ингушского государственного университета, чтобы представить свои инновационные проекты на данной выставке. Мы привезли с собой пчелопавильон, проект называется. Он очень уникальный. Ингуш къэрал университетым дыкъикӏащ, ди зэфӏэкӏыр дгъэлъэгъуэн мурад диӏэу. Къэтша проектыр зытеухуауэ щытыр бжьэ гъэхъунращ. Бжьахъуэхэм гъэмахуэм фо зэхуахьэсыну я улэхэр губгъуэм щашэм и деж ахэр зыгуэрурэ щӏыпӏэ къыхахахэм нэгъэсын хуейщ. Абы щхьэкӏэ къагъэсэбэп машинэм пыщӏа хьэлъэзешэхэр куэд щӏауэ щыӏэщ. Ауэ дэ нобэ мы гъэлъэгъуэныгъэм къэтшар абыхэм къащхьэщокӏ. Япэрауэ, хьэлъэзешэм и кӏэм и деж бжьахъуэм папщӏэ пэш щхьэхуэ щыпсэун папщӏэ къыпыхукӏауэ хэтщ. Итӏанэ, а хьэлъэзешэхэр зэрыиным къыхэкӏкӏэ зыкъыщагъэшкӏэ гугъу йохь. Дэ а ныкъусаныгъэри дгъэкӏуэдащ. Трансмиссие жыхуаӏэм зэхъуэкӏыныгъэ гуэрхэр хэтлъхьэри. Он очень удобно его транспортировать в любое удобное место для пчеловода. Мы участвуем в выставке первый раз, на 10-й выставке инновационных проектов молодых ученых. И сегодня представляю завод автоприцепу «Магаз». Мы гъэлъэгъуэныгъэм дэ япэу дыхэтуращ. Машинэхэм пыщӏа хьэлъэзешэхэр щащӏу «Магаз» дэт заводым дыкъикӏащ. Нэхъыщхьэу тщӏэ лэжьыгъэм къыщынэмыщӏауэ, машинэхэр къыдощэхури, ахэр нэхъри идогъэфӏакӏуэ, къыдэдгъэкӏ пкъыгъуэхэр ятедгъэувэурэ. Псом нэхърэ нэхъапэращи, ди лэжьыгъэр цӏыхухэм я гум дохьэр, къыдэдгъэкӏхэр ящэху. Зэрыхъукӏэрэ ӏуэхум дэ езым къэдгупсыса гуэрхэр зэрыхэтлъхьэн иужь дитщ. Легковые прицепы. Проект нашей команды – это расходный материал для 3D-принтера с заданными свойствами. Для чего мы это все делаем? То есть на российском рынке нету приложений пластика для 3D-принтеров, то есть для расходного материала для 3D-принтеров с эластичными свойствами. Нобэ мы гъэлъэгъуэныгъэм къэтша проектыр си закъуэкъым зыщӏар, зы гуп дохъур. Ӏуэху къетхьэжьар зэтеухуауэ щытыр 3D принтерыр лэжьэн папщӏэ къагъэсэбэп материалхэр егъэфӏэкӏуэнращ. Абы щхьэкӏэ Урысейм къыщагъэсэбэп пластикыр къуэкӏыпӏэ къэралхэм кърашыр. Япэрауэ, ахэм я фӏагъым нэгъэсауэ елэжьауэ пхужыӏэну. Етӏуанэрауэ, и уасэкӏэ лъапӏэщ. А ӏуэхум махуэ къэс ди ахъшэм и уасэм зызэрихъуэжыр хэлъхьи, лъапӏэӏуэ мэхъур. Нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм къидмышу ди къэралым щытщӏыжа материалхэр диӏамэ хъунут жытӏэри, аращ псори къедгъэжьэн хуей щӏэхъуар. Къалэн зыхуэдгъэувыжар къыдэхъулӏауэ добжыр. Къуэкӏыпӏэ къэралхэм щащӏ пластикым нэхърэ мынэхъыфӏым дэ тщӏыр нэхъ ӏейкъым. И уасэри нэхъ егъэзэрабгъущ. Наших, собственно, рынка и для экономической целесообразности мы решили сделать данный проект. Мыдэкӏэ дызыхэт гъэлъэгъуэныгъэм теухуауэ жыпӏэмэ, икъукӏэ ди гурохьыр. Нэгъабэ абы и щыпэгъэм ипэ дыдэу дгъэкӏуауэ щытащ. Гъэлъэгъуэныгъэм елэжьхэри абы хэтхэри икъукӏэ цӏыху гуапэхэщ. Ди унэ дыщыӏэм хуэдэщ. Очень общительные участники. Атмосфера просто душевная и очень теплая, то есть как дома. Я представляю научно-исследовательский институт физики Южного федерального университета и представляю вот свою разработку. Щӏыуэпсым зэран хуэмыхъу машинэхэм я пкъыгъуэхэр къэсшащ мы гъэлъэгъуэныгъэм. 2003 гъэм Европэм и парламентым къищтауэ щыта хабзэм ипкъ иткӏэ, дыкъэзыухъуреихь дунейм зэран хуэхъу материалхэр хуэм-хуэмурэ ӏуэхум хэгъэкӏын хуейщ. Абыхэм ящыщщ бдзамцӏэр, кадмийр. Дэ тхузэфӏэкӏащ бдзамцӏэм и пӏэкӏэ къэбгъэсэбэп хъун материалхэр зэдгъэпэщыныр. Пкъыгъуэ тщӏахэр Калинэ, Нива машинэхэм пкърытлъхьауэ зэрезэгъым доплъыр. Нобэ фхузэгъэпщэн папщӏэ ди гъэлъэгъуэныгъэм хэдгъэхьащ нэмыцэ компаниеу Бош жыхуиӏэм ищӏа пкъыгъуэхэри. Абыхэм иджыри бдзапцӏэ яхэлъщ. Дэ дыдейхэм а ныкъусаныгъэр хэдгъэкӏащ. Тщӏауэ хъуар зэрыдыдеймкӏэ патентхэри диӏэжщ. Ди къэралым къыщынэмыщӏауэ, Италием щыщхэми гъэщӏэгъуэн ящыхъуащ ипэкӏэ зи гугъу сщӏа ӏуэхухэр. В качестве аналога мы представили здесь от компании Bosch, у них свинец содержащие. Сейчас это все материалы у нас запатентованы. Этими датчиками у нас заинтересовались также итальянские автопроизводители, и наш отечественный автопром очень заинтересовался этим. Республика Северная Осетия, мы представляем здесь Горский государственный аграрный университет. Мы приехали сюда с кисломолочными продуктами функционального питания, которые Дэ зыкъредгъэхьэлӏащ мы ӏуэхум гъэшым къыхэщӏыкӏа шхыныгъуэхэм ехьэлӏа ди проектыр дгъэлъэгъуэну. Цӏыхум и лъатэр, кӏэтӏийхэр фӏыуэ зэрагъакӏуэ гъэшхэкӏхэм. Биотехнологиемкӏэ и факультетым гъэшым фӏыгъуэу хэлъыр нэхъри нэхъыбэ зэрытщӏын иужь дитщ. Итӏанэ цӏыхум и ӏэпкълъэпкъым куэдрэ йод щыхуримыкъу къохъу. Апхуэдэу зэрыщытым къыхэкӏкӏэ, мыбдеж щыфлъагъу гъэшхэкӏхэм йодыр нэхъыбэу хэтлъхьащ. Можно попробовать, если есть желание. Сэ си лэжьыгъэр зытеухуар иджысту машинэхэм, абы бензин, газ ирагъахъуэхэр экономить ещӏ. Иджыпсту зы основной параметр дызэджэмкӏэ ар коэффициент полезного действия жыхуэтӏэращ терминологиемкӏэ къапщу щытмэ. А материал тщӏыхэр мыткӏэ нэгъуэщӏ областхэми къэбгъэсэбэп хъунущ. Псом хуэмыдэу ар абы пӏащӏэ пленкэ цӏыкӏу къыхащӏыкӏри, инфракрасный детекторкӏэ дызэджэ жыхуэтӏэр ахъшэр банкнот къызэрагъэлъагъуэ аппаратурэм къыщагъэсэбэп ахэр. Аращи, дэ иджысту дызэлэжьыр абы къагъэсэбэп образецхэр тщӏын хуейуэращи, ахэр дэ тщӏащ. Нобэ дэ ехъулӏэныгъэфӏхэр диӏэу къэдгъэлъэгъуауэ добж. Иджыри ди гугъэщ, мыбы ипэкӏэ Москва Всероссийская конференцием дыхэтауэ щытащ, абыи япэ увыпӏэр къыщытхьауэ щытащ. Нэгъабэ Всероссийская конференция Ломоносов 2014 аращ зэреджэр. Мыдкӏэ сэ си гугъэщ кандидатскэ лэжьыгъэм къыхэкӏыу тщӏыжынуи. Проектом мыловарения хочу, это малый семейный бизнес, хочу продвинуть дальше. Дэ унагъуэкӏэ сабын догъавэр. А ӏуэхур егъэфӏэкӏуэн мурад сиӏэу сыкъэкӏуащ нобэрей гъэлъэгъуэныгъэм. Адрей сабын ящӏхэм дыдейхэр къызэрыщхьэщыкӏыр зыщ: химием и зэфӏэкӏыр къэдгъэсэбэпкъым. Мыбдеж флъагъу сабынхэр щытщӏым щыгъуэ къэдгъэсэбэпар удз хущхъуэхэмрэ шэрэщ. Ахэр узыншагъэмкӏэ икъукӏэ щхьэпэщ. Цӏыхум и фэр гъущамэ, зэпытхъымэ, нэхъ щабэ ещӏыжыр. Мыр сэ си япэ гъэлъэгъуэныгъэщ. И хъыбар зэхэсхати, занщӏэу сыхэтыну сигу къихьащ. Сыхущӏегъуэжакъым, псори сигу ирихьу йокӏуэкӏ. Очень разные представлены. Например, это иван-чай, овсянка и молоко. Оно вообще, ну, как бы, само мыло очень без всяких, ну, химии, то есть оно целебное очень. Никакой химии мы не используем. Проектыр теухуарэ пхъэӏэщэр щӏым хэлъу щызекӏуэм дей текӏуадэ къарур нэхъ мащӏэ мэхъу, коэффициент трения жыхуиӏэр нэхъ мащӏэ мэхъу, итӏанэ пхъэӏэщэр бгъэлэжьэн щхьэкӏэ абы текӏуадэ бензин, топливо жыхуэтӏэр зыхэпщӏу нэхъ мащӏэ мэхъур. А проектым теухуауэ нобэ умник жыхуиӏэ конкурсми къыщытхьащ, мис модэ диплом къыдатыжа. Япэ дыдэу ӏуэхугъуэр къезыхьэжьар научный руководителыр Къаскъул Мусэрбий, абы и гъусэу дылажьэура. Мыбы ипэкӏи дыхэтащ мы выставкэм, илъэс къэс дыкъокӏуэ, нэгъабэ диплом первой степени къэтхьауэ щытащ. Гъэлъэгъуэныгъэм и къызэгъэпэщакӏуэ нэхъыщхьэ Хьэшыр Светланэ ипэкӏэ къызэрыхигъэщащи, мы гъэм япэу ӏуэхур ягъэдэхащ республикэм и курыт еджапӏэхэм щӏэс сабийхэм. Я ехъулӏэныгъэхэм я гугъу къытхуащӏащ Малкэ къуажэ и езанэ школым щыщ ныбжьыщӏэхэм. Сегупсысри, япэщӏыкӏэ КАМАЗ сщӏыну къезгъэжьати, итӏанэ трактор сщӏыжауэрэ. Батарейкэхэмкӏэ лажьэура, мис программэ ботхэри трыбогъатхэри, абы требгъатхэр ищӏурэ. Си исследовательскэ проект, ди унэцӏэ къызытекӏа ди лъэпкъым теухуауэрэ лэжьыгъэ. Псоми ищӏэн хуейщ и унагъуэм и унэцӏэр къызытекӏар, абы елэжьын хуейщ, историе пщӏэн щхьэ. Иджыри лэжьыгъэ ӏэджи хэлъхьэн хуейщ, лэжьыгъэр и кӏэм нэсаӏым, сэ иджыри солэжьыр лэжьыгъэм. Дэ ди унагъуэм си бабушкэм, си адэм къысжиӏэжамкӏэ тесщӏыжауэра. Исследовательскэ лэжьыгъэ едгъэкӏуэкӏхэр, пойма рекир зэрыдгъэкъабзэр, ахэм сытепсэлъыхьащ. Сэ къызолъытэ псалъэкӏэ жыпӏэ нэмыщӏ уи лэжьыгъэкӏэ бгъэлъэгъуэн хуейщ. Дэ псалъэм папщӏэ мазэ къэс щыщыдокъуэ Малкэ псыхъуэм и хъуреягъэр. Ди Малкэ администрациери къыддоӏэпыкъу мусороуборочнэ машинэхэр къыдатурэ. Ди администрацием договор етщӏылӏащ, ахэр къыддэӏэпыкъуу ди лэжьыгъэ зэредгъэкӏуэкӏыным. Мис договорыр. Это воздушная подушка, экологический транспорт. Ему не требуется горючее ископаемое, как двигателем. Ему требуется воздух. Один поток воздуха толкает турбины, а другой маленький тоннель под подушкой, что создает под ним подушку, только это аэродинамическое явление. Дада был химиком, а Нана физик. Я хочу стать великим изобретателем, как Никола Тесла. Сэ Кӏэмыргуей Анатолэ теухуауэ проект согъэхьэзыр. Абы ипэкӏи ар сӏыгъыу Черкесский мирым сыкӏуащ. Иджыри нэхъыбэ зэхуэсхьэсу сайт сщӏыну яужь ситщ. Езым итха усэ, уэрэд, лэжьыгъэхэр псори итщ. Ар си адэшхуэм и ныбжьэгъу нэмысту щытати, абы сытепсэлъыхьыну яужь сихьа. Иджыри зыгуэрхэр ящӏэжын хуейщ, ауэ нэхъыбапӏэр сщӏа. Дэ научное общество школым диӏэти, фи лэжьыгъэхэр нэхъыфӏхэр къыхэфхи, фи сабийхэм я гъусэу фыкъэкӏуамэ, вгъэлъэгъуамэ ди гуапэт жаӏати, дыкъэкӏуауэращ. Дыкъокӏуэ конкурсхэм, ауэ нобэ хуэдэ выставкэ зэи дыкъэкӏуакъым. Ди сабийхэм я лэжьыгъэхэр ягъэлъагъуэри дэри ди гуапэщ. Езы сабийхэри нэхъ есэнщ я лэжьыгъэм тепсэлъыхьу, я лэжьыгъэр ягъэлъагъуэфу, я мурадхэр жаӏэфу. Сыхьэт зыбжанэкӏэ лэжьа къэпщытакӏуэ гупым къызэралъытамкӏэ, гъэлъэгъуэныгъэм и лъэныкъуэ зэхуэмыдэхэмкӏэ ещанэ увыпӏэр къахьахэщ Хьэкъул Дианэ, Гаверченкэ Анастасие, Нот Руслан, гупу лэжьахэу Уэтэр Рэузэт, Бекъан Марианэ, Мэзло Альбинэ сымэ. Етӏуанэ увыпӏэр зыӏэрагъэхьащ Чернов Павел, Костачков Беслан, Доткъул Азнаур, гупу лэжьахэу Ханикаев Давид, Рамоновэ Эллэ, Калинин Вадим, Петрукович Андрей сымэ. Гъэлъэгъуэныгъэм щытекӏуахэщ Хьэшыр Азэмэт, Шампар Ранетэ, Къылшыкъуэ Олеся, Акиншин Кирилл, Сапралиевэ Хатимат. Цӏыхум и акъылыр здынэсым уеплъмэ, щӏэщыгъуэ гуэр къэбгупсысыну гугъуу къыпщыхъунущ, ауэ фызэплъа щӏалэгъуалэм ар яхузэфӏокӏ.